Phung kaham jotono no, hwnkhe haino hai lamsogo tini ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe ang norokno phunukna naio, ani sado tam tam khum barwi tong, tam tam khum barwi tong. Nukla adenium barmani, adenium bai orchid barmani, mono simi phunuk suano. Hwnkhe bougainvillea bo barwi tongo, khum kagoj, am barmani naithok wngkha, abono tini ang norokno phunukna thangna naio. Hwnkhe naidi norok, puilano phunuk suano orchid. Orchid iko ang kwbangma kaima to kaikha, haiphano tini mono phunuk suano je barwi tongnaino. Hwnkhe iko adenium, omo kaisa jat, mo makha naithok. Iko bubar kotorma hwnkhe mo bo naithogo, omo kormo tei kaisa barwi tongo. Hwnkhe komorok to agi bo nukjak wngna. Khe mo double petals mo bubar nukjakya wngkha. Hai khe naikhe se, hai khe phunukhe se nuksinai. Omo hai khe, omo khe spoon leaf no boni mung khe. Iko bwlai hinkhe to oino rokom, haiphano bubar khe amo haino amo hai phano kisa sa juda. Shape rok hinkhe pattern kisa juda. Khe teibo tongo. Norok hinkhe to agini variety, common variety, single petals hinkhe tei kisa tongo. Omo norok nugwi de man simiya. Mwnak ang khe to kunu si mokol nukya. Hinkhe omo khe single petals phano kwchak wng tongmo khai. Khe iko mo bar baikha, bwkhwrwi phuru bo naithogo borok. Bubar naithok naithok wng tongo, mo tei kaisa buphang. Hwnkhe mo no tei kaisa buphang. Mo khe kusu kotor wngkha buphang. Hwnkhe nai naidi norok ek logi bom hai khe nukjak. Hwnkhe iko ani tongo indoor o, mane shade loving plants rok bo tongo, colorful. Aglaonema, aglaonema yellow, red, mo khe lipstick. Hwnkhe tei ani barwi tongo khum kagoj, omo kaisa phunuk suano. Khe teibo tongo iko ani mo asparagus fern. Hwnkhe mo peace lily, peace lily ang hamri maya agi, hwnkhe ta khe saka o kisa saya bo mankha hwnkhe. Khe kotor waising twi phaikha. Agi ek ler hwnwi, hwnkhe iko ani khum kagoj oro kormo barwi tongkha. Kai ridrop simo thangwi barwi tongkha, alka jagani sei rimani, hwnkhe iko tei flame. Mo hwnkhe joto VF series ni, hwnkhe mo khe star, purple star, mo bo hai naithokno. Hwnkhe mo hwnkhe mo glabra, bija magenta. Magenta nugwi mankha norok. Mo bubar rok barma balukha, mo tei koyek din pore bubar tornai, tabuk aswk barya kho. Tei mo khe somboboto Kolkata ni naharmani ID bhul sok paikhna, mo jaki alka hinwi naharma rana sok paikhna. Je buchiman jaki rana ani atus tongo, hwnkhe iko ayang omo bo BF Ruby hinwi naharmani, colour to Ruby ni wngkha, haikhe BF family ni wngliya na. Khe tamo khlaiwi tongkha. Teibo tongo ani khum kagoj. Iko mo rok hwnkhe to subra, omo bo haino duita wngkha. Mo hwnkhe mo BF Fire Opal, iko mo khe glabra purple. Purple glabra amo. Hwnkhe tola rogo tongo iko barya kho. Tei barano barphuru phunukgano. Bougainvillea kaisa hoi tongkha, aro twi ri rigwna. Twi rijaknai manwi borok rijakkha. Bai phan ri ma risinai. Oro twi de rijakkha rijaya saimaliya, namya horo gora ani tongma bagwi da. Kaisa kaham khe wngkha mana sinai. Twi ma rwo, ma kheno maintain khlainani belai kheno kosto wng tongkha. Teibo hamjakmani swkhe kuno phansi bad rina muchungya hwnkhe ba. Bisingni ri kwlang ration tamo wngkha saimaliya, kokoi tongkha. Hoikha hwnkhe bwkhwrwi rok waisa nosto wng thangwi. O bwlai rok hwnkhe to hoi phano kok kwrwi teisa phai phio. Phiya okole bubar rok, bwkhwrwi rok, hwnkhe o bwthaini kora, amtwi rok hwnkhe tei phai maya, mane hamya wng thang ta, hwnkhe bosoro waisa rok se bwthai to thaio. Eko ani adenium tei kaisa, bokheno sweet colour, bomo kha naigena, bomo barkha. Ang bo buphang bomo tek rok hujagwi thangbaikha. Khe oro bo bwkhwrwi wng tongo. Ang tabuk phunuk sinai norokno. Khe eko ani o ongko bo moss rose bo barwi tongo, hwnkhe eko thuka togor phunmani bo thuka togor buthup buthup khe barta togor phano. Tei to phunukliya, abono abo mang khe khum kagoj phunuk siwan, ani khum to abono abo nungsu. Bunthu bar tongo, tei bambu barkha. Khum kagoj tei mo barkha. Khe mo baro. Mo ni mung hwnkhe Jewel 21. Sol poddo bo barkha. Sol poddo bang church o ma thangnai. Baptist ma thangsinai. Khe video tei logri twlak kwrwi. Eko ani 17 15 barano koyekdin pore. Khe Jakhiriana. Obono sol bwlai bo kisa bubar bo wng tongo, naigena teisa ulo da change, colour changing rok da sai. Khe eko cosmos flower da hwn tong jani. Chwng age chwrai phuru surjomukhi chikon jat ni bono. Kwbangma barkha. Oko watwi phuru ang bwswk buphang nosto khe rwkha bono bolong hinwi tak khe naithogwi tongkha. Bo masing phaina phuru khe joto buphang karan karan, weather dry dry wng thang phuru khe naithogo borok. Barjak kha mo sara bosor baromo all year round. Khe thasingni khum jaga taisa twlang norokno. Ani hengra hwnkhe to taklai aswk kaham khe bari mani bar phano. Khe tini ani bougainvillea rok bumtwi nukjagwi tong. Norok kisa comment khe sadi. Khe norok ani video no naimani bagwi belai belai khe hambai. Khe tei video tini bagwi swk wngkha. Bye bye.